האלט מען דף קב עמוד א', ויהי בעת ההיא וירבעם, בערך צען שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע ספאנסער רבי נחום ברויער, לכבוד התורה ולומדיה, און אייבערשטער זאל העלפן אלע ברכות התורה זאלן מגין זיין. שטייט אין פסוק אין מלכים ויהי בעת ההיא וירבעם יצא מירושלים, ווי ירבעם איז ארויסגעגאנגען פון ירושלים, וימצא אותו אחיה השילוני, אחיה השילוני האט אים געטראפן א נביא בדרך והוא מתכסה בשלמה חדשה, ער איז געגאנגען אין א נייע בגד. און ער האט אנגעכאפט די נייע בגד, ער האט צעריסן אויף 12 שטיקלעך. האט ער געזאגט צו ירבעם, נעם די 12 שטיקלעך, ווייל אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, איך צערייס דיין קעניגרייך פון שלמה, און איך גיי דיך געבן 12 פון די, צען פון די 12 חלקים. תנא משום רבי יוסי, מ'האט געלערנט א ברייתא אין נאמען פון רבי יוסי, וואס מיינט בעת ההיא? עת היא מזומנת לפורענות, ס'איז געווען א special צייט that was had a like a urge, ס'איז געווען צוגעגרייט שוין פאר פורענות, ווייל דעמאלס האט מען צעטיילט מלכות ישראל. זאגט די גמרא ווען רבי יוסי דרשנ'ט ווען ס'שטייט אין פסוק בעת אדער ביום, it's referring for something designated פאר דעם, אמאל קען עס זיין פאר גוטס אמאל קען עס זיין פאר שלעכטס, למשל, שטייט אין ירמיה בעת פקודתם ווען די אייבערשטער גייט שטראפן אויף די עבירות יאבדו גייט מען פארלוירן ווערן, תנא משום רבי יוסי, עת מזומנת לפורענות, ס'איז א צייט וואס איז צוגעגרייט פאר פורענות. שטייט לגבי די גאולה בעת רצון עניתיך, תנא האבן געלערנט אין א ברייתא משום רבי יוסי, עת מזומנת לטובה ס'איז א צייט וואס איז צוגעגרייט, ס'איז שוין א צוגעגרייטע צייט ווען משיח גייט אנקומען. נאכדעם וואס די אידן האבן געטון די עגל שטייט אין די תורה ביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם, תנא משום רבי יוסי, עת היא מזומנת לפורענות, ס'איז א צייט שוין צוגעגרייט, תשעה באב איז נעבעך א צייט וואס איז שוין נעבעך צוגעגרייט פאר פורענות. נאך מכירת יוסף שטייט ויהי בעת ההיא וירד יהודה מאת אחיו, תנא משום רבי יוסי, עת מזומנת לפורענות, די צוויי קינדער פון יהודה, ער און אונן און זיין שניר תמר זענען דעמאלטס מחויב געווארן מיתה, so די צוויי זין זענען געשטארבן און תמר איז האט באקומען א גזר דין פון שריפה. שטייט ווען מ'האט צוטיילט די מלוכה פון קעניגרייך פון ישראל און מלכות יהודה שטייט וילך רחבעם שכם כי שכם בא לכל ישראל להמליך אותו, תנא משום רבי יוסי, מקום מזומן לפורענות שטייט דארטן אויך בעת. so האט מען געלערנט אז די פלאץ איז צוגעגרייט פאר פורענות בשכם ענו את דינה דארט האט מען געפייניגט דינה, בשכם מכרו את יוסף דארט האט מען פארקויפט יוסף, ס'איז א ס'איז לעבן דותן which is like א דערפל connected צו שכם, בשכם נחלקה מלכות בית דוד דארט האט מען צוטיילט די מלוכה פון דוד המלך, it was two groups מלכות ישראל און מלכות יהודה. וירבעם יצא מירושלים אמר רבי חנינא בר פפא דאס מיינט שיצא מפסגה של ירושלים, ער איז ארויס פון די suburbs פון ירושלים, ער האט געשריבן אזוי ווי א צעטל אז ער גייט מער נישט צוריקקומען, so ביז אהין איז ער געווען א עבד פון שלמה המלך, ער האט געוואוינט אין ירושלים, יעצט איז ער ארויסגעגאנגען פון ארבעטן, like in other words זיין citizenship like was cancelled פון ירושלים, so פסגה איז אזוי ווי א לשון פון פתק, א צעטל, אז ארויס פון די records פון ירושלים, ער איז שוין מער נישט קיין citizen part פון ירושלים. אנדערע ווילן זאגן אז ער האט זיך ארויסגענומען פון די גזר דין וואס שטייט אויף די צדיקים לעתיד לבוא, והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים קדוש יאמר לו כל הכתוב לחיים בירושלים, so he disconnected himself פון דער כל הכתוב לחיים בירושלים, ער מער נישט קיין member פון יענע group. וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך והוא מתכסה בשלמה חדשה, ער דעקט זיך צו דארט מיט א נייע בגד, ושניהם לבדם בשדה, נאר די צוויי זענען געווען אליינס אין די פעלד. מאי בשלמה חדשה, וואס פעלט אויס אז די פסוק דארף mention ען ס'איז געווען א נייע בגד? אמר רב נחמן, כשלמה חדשה, ס'מיינט נישט מיט א נייע בגד, נאר אזוי ווי א נייע בגד. מה שלמה חדשה אין בה שום דופי, ס'איז נישטא קיין שום פגם צו א נייע בגד, it's crispy clear אזוי ווי די נייע קינדער ווען די קינדער ווען זיי האבן נייע שיך, יא walk ן זיי פלאך, ניין נישט צו מאכן קיין קנייטש, אף תורתו של ירבעם לא היה בה שום דופי, ס'איז געווען א קלארע crystal clear לערנען, ער האט נישט געמאכט קיין mistakes, ער האט אלעמאל צוגעטראפן צו די הלכה, קיינער האט אים נישט געקענט אפפרעגן, אזוי אויך ווען ער איז געווארן קעניג איז ער געווען א ריינער ריינער מענטש א גרויסער תלמיד חכם. דבר אחר, שלמה חדשה ירבעם און אחיה זענען געווען די גרעסטע אין תורה שחידשו דברים שלא שמעו אוזן מעולם קיינער האט עס נאך קיינמאל נישט געהערט. מאי ושניהם לבדם בשדה וואס מיינט ביידע זענען געווען אליינס אין די פעלד? אמר רב יהודה אמר רב שכל תלמידי חכמים דומים לפניהם כעשבי השדה everybody else was considered compared to them אזוי ווי די גראז פון א פעלד. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז שכל טעמי תורה מגולין להם כשדה איז געווען אזוי ווי א אפענע פעלד אלעס איז געווען קלאר אזוי ווי זיי אין front פון זיי. so מ'זאגט אז די איד הקדוש פון פשיסחא האט איז געווען א תלמיד פון די רבי פון לובלין, די reason פארוואס כ'האב עס קיינמאל נישט געוואוסט פארוואס מ'האט אים גערופן די איד הקדוש anybody ווייסט? זיין נאמען איז געווען די זעלבע ווי די חוזה יעקב יצחק, און ער האט נישט געוואלט מ'זאל אים רופן מיט די רבי'ס נאמען האט האט מען אים געגעבן א צווייטע nickname די איד הקדוש. so איינער פון די גרויסע תלמידים פון די חוזה האט גע'מסר'ט פאר די צו די חוזה אז זאלסט וויסן אז די איד הקדוש פירט זיך מיט אדמורות, און somehow האט זיך געמאכט אזא פירוד א ס'האט געבאדערט, ס'איז געווען א הקפדה. האט דער ראפשיצער רב געזאגט אז במשך 22 יאר האט דער תלמיד נישט געהאט אפילו קיין מחשבה זרה. פארוואס האט ער נישט געהאט קיין מחשבה זרה? ער איז געווען אזוי ריין אזוי אויסגעארבעט אז צום סוף. זאל מען עקסעפטן וואס ער זאגט, די חוזה זאל עקסעפטן וואס ער זאגט, די לשון הרע. סאו זעהן מיר אז די יצר הרע האט פלענטי צייט ווי אזוי צו כאפן א מענטש ווי אזוי צו פאנגען א מענטש, אזוי ווי מ'זעהט דא ביי ירבעם, איווען דאו ער איז געווען א תלמיד חכם, א גרויסע תלמיד חכם, מ'זעהט די גרויסקייט פון זיין תורה, וואס מיט דעם אלעם, דאס אליינס האט די יצר הרע צוגעגרייט אז דאס זאל אים צוברענגען צו זינדיגען און מ'זאל עקסעפטן וואס ער האט געזאגט. לכן תתנו שלוחים אל מורשת גת, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. סאו על פי פשטות זאגט די נביא, ווייל דו האסט געטון שלעכטע זאכן, גייט מען דיר געבן מתנות למורשת גת, דאס איז די פלישתים, ווייל בימי דוד האט מען גענומען גת פון די פלישתים, און וועגן די עבירות פון די אידן האבן די פלישתים עס צוריק גענומען, עס איז געווארן צוריק א חלק פון די פלישתים, און די אידן זענען געווארן אונטערגעטעניגט ביי די גוים. סאו דאס איז א עקסטרע מוסר, א עקסטרע מוסר אז אכזב איז געווען מערי יהודה, נאר וואס דען היות זיי האבן מורד געווען איז זיי געגאנגען נאך פקח בן רמליהו מלך ישראל, אבער ווען די פיינט איז געקומען איז עס געווארן א אכזבה like א trap פאר די קעניגן פון אידן ווייל די פיינט די פלישתים האבן עס צוריק גענומען. אמר רב חנינא בר פפא ווען מען האט געקעניגט די שבטי ישראל האט מען גענומען די ירבעם אלס א קעניג, יצאה בת קול ואמרה להן, אזוי ווי אזוי זענט עטץ מכיר טובה פאר דוד, מי שהרג את הפלישתי דער וואס האט געהארגעט גוליית, והוריש אתכם את גת ער האט ענק געגעבן די די לאנד די שטעטל גת, תתנו שלוחים לפניו גייט מען אוועקשיקן זיינע קינדער די מלכות בית דוד, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל, די הייזער פון די עשרת השבטים וואס האבן מורד געווען די מלכות בית דוד זענען געגאנגען נאך מלכי ישראל, גייען ווערן איבערגעגעבן לאכזב דאס מיינט פאר די סוטי כזב די גוים וואס זיי גייען נאך די געטשקעס. אמר רב חנינא בר פפא כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, anybody וואס האט הנאה פון די וועלט אן א ברכה, anything, כאילו גוזל להקדוש ברוך הוא אזוי ווי ער גזל'ט פון די אייבערשטער, מען דארף מאכן א ברכה, טאמער טוט מען עס נישט איז אזוי ווי מען גזל'ט, סאו טייל זאגן אז ער גזל'ט די גוף המאכל פון די אייבערשטער ווייל ביז ער בענטשט עס, ביז ער מאכט א ברכה, באלאנגט עס פאר די מאכל פון די אייבערשטער, דו מאכסט א ברכה מיט דעם כאילו דו קויפסט עס אפ פון די אייבערשטער, אבער אויב דו עסט אן א ברכה גזל'סטו פון די אייבערשטער, אזוי אויך וכנסת ישראל, ער גזל'ט פון די אידן ווייל די פירות וועגן דעם וואס ער מאכט נישט קיין ברכה גייען די אנדערע אידן ליידן אז ס'וועט זיין א קללה חס ושלום אין די פירות, ס'וועט נישט זיין קיין געבענטשטע פרוכט. און אויב ער בענטשט נישט, גייט ער אויך צוריקהאלטן אנדערע, אויב ער מאכט נישט קיין ברכה האלט ער צוריק אנדערע פון קענען ענטפערן אמן, נעמט ער פון זיי אוועק די שכר, אזוי ווי די גמרא זאגט אין שבת קי"ט עמוד ב'. סאו based אויף די פשט, אפילו ווען ער זאגט א ברכה, נאר ער זאגט עס שטילערהייט און יענער קען נישט ענטפערן אמן וועגן דעם, איז כאילו ער האט גע'גנב'עט פון כלל ישראל. שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין משלי, גוזל אביו ואמו ואמר אין פשע, ער גנב'ט פון די טאטע מאמע און ער זאגט there's nothing wrong with that, חבר הוא לאיש משחית איז ער connected צו א איש משחית, ואין אביו, ווען שטייט אביו דא מיינט עס נישט די physical טאטע, אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר הלא הוא אביך קנך, דער אייבערשטער איז אונזער טאטע, ואין אמו אלא כנסת ישראל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך, מאי חבר הוא לאיש משחית, וואס מיינט עס? אז איינער וואס איז נהנה מהעולם הזה בלי ברכה, חבר הוא לירבעם בן נבט, imagine ווי scary דאס איז, מען הייסט אזוי ווי א חבר צו ירבעם בן נבט שהשחית ישראל לאביהם שבשמים, just like ירבעם בן נבט האט מחטיא געווען כלל ישראל, אזוי אויך איינער וואס איז נהנה אן א ברכה איז מחטיא אנדערע ווייל אנדערע גייען זיך אויסלערנען פון אים זיך אזוי צו פירן. סאו אויב אזוי אויב ס'איז אזוי הארב א מידה רעה ביי א שלעכטע זאך, מידה טובה מרובה אז איינער וואס מאכט א ברכה בקול איז גורם פאר אנדערע צו ענטפערן צו ווערן connected צו די אייבערשטער צו האבן מער שייכות צו די אייבערשטער. כ'בין יעצט געווען ביי רבי יעקב מאיר שעכטער מיט רבי דוד שמואל איז איינער דארט געווען ער האט געפרעגט יענער האט געבעטן ער וויל א ברכה אז ער זאל קענען אריינברענגען א ברען אין די קינדער, זיינע קינדער'ס הערצער, האט רבי יעקב מאיר געענטפערט זאלסט זיין careful צו מאכן ברכות הויעך בקול ובשמחה, די די זאך דו ברענגסט אריין ביסט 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 לכאורה איז דאס א מקור צו די צו די זאך וואס ער שמועסט דא, אז נאכדעם וואס דו גייסט מאכן א הויעכע ברכה, ברענגסטו א נאנטקייט צו די צו די אייבערשטער צו די אידן צווישן די אידן און די אייבערשטער. זאגט די פסוק וידח ירבעם את ישראל מאחרי ה' ויחטיאם חטאה גדולה אמר רבי חנן, האט רבי חנן געזאגט, ירבעם האט אוועקגעשטופט די אידן פון די אייבערשטער בעל כרחם, כשתי מקלות המטעינות זו את זו, similar צו אזוי ווי א baseball, א bat געבט עס א זעץ פאר די באל און ס'פליט זייער שטארק, אזוי אויך ווען מ'נעמט א שטעקן און מ'שלאגט איין שטעקן מיט די צווייטע שטעקן, אזוי אויך ווען ווען ער האט געמאכט די אידן זינדיגן against די אייבערשטער האט זיי אוועקגעשטופט ווייט אוועק מיט א כח against די אייבערשטער. סאו מ'האט גערעדט וועגן די עגלי זהב פון ירבעם, גייט די גמרא יעצט צוריק גיין צו די original עגל, די עגל וואס שטייט אין די תורה. סאו די פסוק ספר דברים הייבט זיך אן אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פארן ובין תופל ולבן והחצרות ודי זהב. די אלע זאכן איז מרמז אויף עבירות וואס איז געשען אין די מדבר, משה רבינו האט גע'מוסר'ט די אידן דעמאלסט מיט א coded מוסר. וואס מיינט ודי זהב? אמרי דבי רבי ינאי, ודי זהב מיינט ס'געווען צופיל גאלד. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, בשביל כסף וזהב שהשפעת לנו לישראל, עד שיאמרו די, האסט געגעבן אזויפיל גאלד און זילבער פאר כלל ישראל, ביז זיי האבן געזאגט גענוג גענוג, גרם להם לעשות להם אלהי זהב, דאס האט גורם געווען אז ס'זאל זיין צופיל גאלד פאר זיי, זיי האבן גענומען פון די מצרים אזויפיל, דורך דעם האבן זיי געזינדיגט. משל ס'איז א משל, אזוי ווי אין ארי דורס ונוהם, א לייב שרייט נישט פון שמחה, ער איז נישט מזיק קיין אנדערע, ער ווערט נישט צעווילדעוועט מתוך קופה של תבן, ווען ער האט אביסל שטרוי איז ער גארנישט קיין big shot ער באדערט נישט קיינעם, אלא מתוך קופה של בשר, ווען ער האט א גרויס שטיקל פלייש דעמאלס שרייט ער און ער קוויטשעט, ווען ער האט א וואס ער דארף, דעמאלס ער האט צופיל עסן, דעמאלס איז ער א big shot און ער פייניגט אנדערע, אזוי אויך כלל ישראל להבדיל, זיי האבן געהאט צופיל גאלד, צופיל זילבער, דעמאלס האבן זיי געזינדיגט. אמר רבי אושעיא, עד ירבעם היו ישראל יונקים מעגל אחד, ביז ירבעם איז די מעשה פון ירבעם, האבן אידן געהאט מלקות, האבן באקומען פעטש, punishments, וועגן איין גאלדענע קעלבל, אבער מכאן פון נאך די, מכאן ואילך פון נאך די טעג פון ירבעם, משניים משלושה עגלים איז צוגעקומען נאך צוויי, ס'איז געווען די עגל הזהב וואס מ'האט געמאכט אין די מדבר plus נאך צוויי. אמר רבי יצחק, אין לך בכל פורענות ופורענות שבא לעולם, ס'איז נישטא קיין שום עונש, קיין שום שטראף וואס קומט פאר די וועלט, פאר די אידישע וועלט, פאר די אידן, שאין בה אחד מעשרים וארבעה בהכרח ליטרא. ווען מ'האט פארקויפט אין די זאכן ביי weight, האט מען אלעמאל צוגעלייגט א twenty fourth פון א ליטרא, אביסל מער, just in case די weights were off, מ'זאל נישט זיין שולדיג, מ'זאל נישט זיין קיין גנב. אזוי אויך, שעל עגל ראשון, יעדע עונש וואס קומט פאר כלל ישראל איז דא א twenty fourth, א קליינע חלק פון די ערשטע קעלבל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ווען די אייבערשטער האט accepted משה רבינו'ס תפילה ער זאל נישט אויסווישן די אידן, איז וביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם, ס'וועט קומען יענער טאג גיי איך זיי punish ן אויף די עבירות, אמר רבי חנינא לאחר עשרים וארבעה דורות נגבה פסוק זה, נאך 24 דורות האט איז מקוים געווארן דער פסוק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די נביא פון יחזקאל פאר די ערשטע חורבן, ויקרא באזני קול גדול לאמור קרבו פקודות העיר ואיש כלי משחתו בידו, so דער קרבו פקודות גייט מען דרש'נען, ס'איז געקומען דער טאג פון די וביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם, that's when the bill was cleared, ביז אהין איז נאך געווען יעדע מאל יעדע דור יעדע פורענות איז געווען א חשבון, און דא איז געווען דעמאלס האט זיך עס געענדיגט. אחר הדבר הזה לא שב ירבעם מדרכו הרעה שטייט אין פסוק. מאי אחר, וואס איז דער אחר, וועלכע זאך? אמר רב אבא, אחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירבעם בבגדו ואמר לו, דער אייבערשטער האט כביכול אנגעכאפט ביי די נחלים צו physically אנגעכאפט די בגד פון ירבעם און ער האט געזאגט חזור בך טו תשובה, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן, איך מיט דיר צוזאמען מיט בן ישי גיין שפאצירן אין גן עדן. הערטס א פלא פון א מעשה, אמר לו האט ירבעם געזאגט צו די אייבערשטער מי בראש, ווער גייט זיין number one? האט די אייבערשטער געענטפערט בן ישי בראש, אבער מען קוקט אריין אין פסוק האט די אייבערשטער געזאגט אני, דאס הייסט די אייבערשטער, ואתה און דו ירבעם, און נאכדעם ובן ישי, בן ישי גייט זיין number three, אבער ער האט געוואלט הערן מי בראש, האט ער געזאגט די אייבערשטער בן ישי בראש, אויף דעם האט ער געזאגט אי הכי לא בעינא, בין איך נישט אינטערעסירט און ער האט ממשיך געווען צו טון ווייטער עבירות. so even though אונז האבן נישט קיין השגה וואס איז דא געווען, אבער דאס זעהן מיר, די פראבלעם פון מי בראש קען אראפנעמען גדולים, חכמים, קלוגע מענטשן, תלמידי חכמים, ער האט געדארפט זיין צוזאמען מיט די אייבערשטער און דוד, imagine די sight, די דריי גייען כביכול שפאצירן צוזאמען, די פראבלעם פון מי בראש, who's gonna be in charge, who's gonna be first, דאס האט אים אראפגעפירט פון וועג. נאר ירבעם האט געענטפערט צו וואס דער אייבערשטער האט אים געבעטן ער זאל תשובה טון, כדי צו ווייזן ווי שטארק ער איז געווען א רשע, די גאווה, ווייל ס'איז א מצוה צו פארציילן די, אזוי ווי ס'איז דא א זכר צדיק לברכה איז דא זכר רשע ל פאר negativity, so די גמרא ברענגט צוויי מעשות ווי מ'זעט אז חכמים האבן גערעדט שלעכטס פאר מענטשן וואס מ'האט געדארפט רעדן שלעכטס צו זיי. רבי אבהו הוה רגיל דהוה קא דריש בשלושה מלכים רבי אבהו ווען ער איז אנגעקומען צו דער לימוד האט ער געדרשנט די דריי קעניגן וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, חלש, איינמאל איז ער געווען קראנק און געווען ממש קרוב למות, ער איז געווען גרייט צו שטארבן, היות ער האט פארשטאנען אז דאס איז א עונש אויף דעם וואס ער האט גערעדט אויף די דריי קעניגן, קיבל עליה דלא דריש, ער האט מקבל געווען ער גייט מער נישט רעדן שלעכטס אקעגן די דריי קעניגן. כיוון דאיתפח, איינמאל ער איז געווארן אויסגעהיילט, הדר קא דריש האט ער זיך he went back to his original method קוף בית עמוד בית. אמרו האבן די תלמידים געזאגט לא קבילת עלך דלא דרשת בהו האסטו דען נישט מקבל געווען אז דו גייסט נישט דרש'נען against די קעניגן? אמר האט ער געזאגט, אינהו מי הדרי בהו דאנא אהדר בהו, זיי האבן דען חרטה געהאט אין זייערע מעשים, זיי האבן דען תשובה געטון אז איך זאל אויפהערן דרש'נען, since they continued רעדן אזוי, אויב אזוי גיי איך ווייטער רעדן מיין דרשות. רב אושעיא אוקי אשלושה מלכים רב אוש רב א I'm sorry, רב אשי אוקי אשלושה מלכים, דאס איז שוין מיט נקודות, אבער רב אשי אוקי אשלושה מלכים, רב אשי האט מסיים געווען א שיעור מסכת סנהדרין, ער איז אנגעקומען דא צו די דריי קעניגען, אמר האט ער געזאגט, למחר נפתח בחברין we're gonna continue, ער האט צוגעענדיגט on that note have a wonderful day, און נאכדעם האט ער געזאגט אז מארגן וועט מען ווייטער רעדן וועגן די דריי קעניגען, אונזערע חברים, basically אזוי ווי תלמידי חכמים אזוי ווי אונז, even though זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. יענע נאכט אתא מנשה אתחזי ליה בחלמיה, בחלמיה איז מנשה געקומען אין חלום, אמר האט מנשה געזאגט, חברך וחברא דאבוך קרית לן, איך בין עפעס דיין חבר, דיין טאטע'ס חבר, דו רופט אונז אויף עפעס אזוי ווי חברים, even though אונז זעמיר סאך אונז זעמיר סאך העכער פון דיר, מהיכא בעית למישרי המוציא, דו האלטסט ביסט א תלמיד חכם, ביסט equal, יא? really? ווי פון ווי דארף מען שניידן ווען מען מאכט המוציא, אדער שניידן אדער עסן, וועלכע שטיקל דארף מען מאכן די ברכה ערשט? אמר ליה האט ער געזאגט לא ידענא, איך האב נישט געוואוסט, נאר לכאורה ער איז געווען א גרויסע תלמיד חכם, אבער ער האט געדארפט, ער האט געוואוסט אז ס'דארף קומען פון די בעסטע חלק פון די ברויט, די שאלה איז what do you consider די בעסטע חלק פון די ברויט? אמר ליה האט ער געזאגט. מהיכא דבעית למישרי המוציא לא גמירת, פון ווי צו מאכן די ברכה אדער צו שניידן די ברויט ווייסט נישט איווען דאו ס'איז א פשוטע הלכה וחברך קרית לן דו קאנסידערסט דיך א חבר ביסט עפעס א איקוועל ביסט א פאראלעל אמר ליה האט רב אשי געזאגט אקעי ביסט גערעכט יו קאוט מי אגמרה לי אבער כאטשיג לערן מיך אויס די הלכה אלא מהכא דרישנא ליה משמך בפירקא מארגן וועל איך עס איבערזאגן דיין נאמען מארגן ביים שיעור. אמר ליה האט מנשה געענטפערט, מען שניידט די ברויט מהיכא דקרים בשילי, דארט וואו ס'איז געווארן די ערשטע פארברענט, דאס הייסט די מאסט קריספי חלק, דארט דארף מען עס שניידן. סאו מען זעט דא אז עס דארף זיין פון די די חשוב'סטע די מאסט בורנט חלק פון די ברויט לכאורה, אבער עס איז דא שיטות וואס זאגן אז דאס איז די אפער קראסט, דאס הייסט די אויבערשטע חלק וואו עס איז די מערסטע פארברענט, טייל ווילן זאגן אז ס'איז די באטאם פון די חלה, סאו איינער האט געזאגט ער האט געזען די לעצטע סקולענער רבי, רבי ישעי' יעקב זכרונו לברכה האט פלעגט שניידן די חלה דארטן ביי די קריספי פלאץ, ער האט גענומען א שטיקל פון אויבן און א שטיקל פון אונטן און צוזאמען אזוי געמאכט די ברכה, אויף דעם האט ער געגעסן, דאס האט ער אריינגעביסן די ערשטע. לכאורה מסכים צוזאמצולייגן די צוויי שיטות, די פון די אפער און די לאוער, אזוי האט ער מקיים געווען די צוויי שיטות. אמר ליה, האט רב אשי געזאגט צו מנשה מאחר דחכימת כולי האי, ביסט אזוי קלוג, ביסט אזא תלמיד חכם, מאי טעמא קא פלחית לעבודת כוכבים, פארוואס עפעס האסטו געדינט עבודה זרה, אויב ביסט א, ס'ווי פאסט עס פאר א מענטש ווי דיר? אמר ליה האט מנשה געענטפערט אי הוה התם, אויב דו וואלסט דארט געווען, הוית נקיטנא בשפולי גלימא ורהטת אבתריה, וואלסטו אויפגעהויבן דיין בעקישע אדער א פראק וואטעווער איט וואס, און וואלסט געלאפן צו עבודה זרה אנצוקומען שנעלער יו שודנט איווען טריפ וואלסט געטון ווי שנעל דו קענסט נאר. די מהרש"א איז מסביר אז ער האט אנגעכאפט די בארעם פון די בגד פון מנשה וואס איז געווען דאס געהאט די טומאת עבודה זרה, שטייט אז טומאתה בשוליה די טומאה איז געלעגן אונטן אויף די בגד ממילא דאס האט ער אויפגעהויבן. נאו, אונז קוקן אן עבודה זרה לייק האו דאס איט מעיק סענס, איי מין ווער איז אינטערסירט, ווער גלייבט אין עבודה זרה, וואס איז פשט דערפון, וואס איז די גרויסע זאך, דאס איז נאר נאכדעם וואס חזל האבן מבטל געווען די כח פון די יצר הרע פון עבודה זרה, אבער טאמער וואלטן אונז דארט געווען אזוי ווי זיי, ווער ווייסט, כ'מיין על פי פשטות וואלט מען נישט געקענט ביישטיין די נסיון אזוי ווי מ'זעט מ'מוטשעט זיך מיט אנדערע נסיונות, און איווען דאו מ'ווייסט אז ס'איז שטותים און מ'ווייסט אז ס'איז נארישקייטן אבער סאם האו ווי געט קאט אפ, ס'איז דא א ספר פון ר' ישראל בעלסקי ס'הייסט שלחן רבינו, ברענגט עס איז ידוע ער איז געווען זייער זייער אגענסט אלטערנעטיוו מעדיקעישאן, ער האט געפייט זייער שטארק, אסאך פון זיי האבן שייכות מיט עבודה זרה מיט כישוף, ער האט געזאגט איווען דאו חזל האבן שוין מבטל געווען די תאווה פון עבודה זרה, אבער בזמננו זעט בזמננו זעט מען אז מענטשן זוכן ספיריטואליטי, מען זוכט נאך אלץ צו זיין קאנעקטעד, מען זוכט צו טרעפן פלעצער, דארף מען זיין קערפול עס זאל נישט האבן קיין שייכות צו דעם ווייל עס איז זייער מעגליך אז מען זאל ווערן פארכאפט דערין. סאו די די ווארט וואס כ'האב געזאגט וועגן וועגן די אונז פארשטייען נישט קיין השגה פון די עבודה זרה די נסיון פון די עבודה זרה איז א שמועס פון רבי חיים שמואלעוויטש מענין לענין רבי נתן צבי פרינקל די לעצטע ראש ישיבה פון מיר איז געווען אין אמעריקע אמאל און ער איז געקומען מזכה זיין אידן מיט מצוות און זיך משתתף זיין די הוצאות פון די ישיבה איז אנגעקומען מיט א גבאי צו עפעס א גרויסע גביר און דער גביר זאגט אים אז עס איז דא א פעימאס מעשה פון דיין פעטער פון רבי חיים שמואלעוויטש ער איז אויך דער פריערדיגער ראש ישיבה מיט קבר רחל זיי אזוי גוט איך וויל הערן די מעשה בפרטים איי וואנט טו העיר איט פירסט הענד. האט זיך ר' נפתלי דער ראש ישיבה ר' נתן צבי זיך אויסגעדרייט צו דער גבאי זאגט דו ביסט דאך דארט געווען צוזאמען מיט ר' חיים זאג דו אליינס די מעשה. האט ער געזאגט אז ער האט אמאל געבעטן פון ר' חיים שמואלעוויטש נאך שחרית טאמער איז אינטערסירט צו פארן צו קבר רחל. ביז דעמאלס ביז יענע טאג איז ר' חיים נאך קיינמאל נישט געווען אין קבר רחל. זאגט ער יא נאו פראבלעם. זיי האבן געהאט א קביעות'דיגע מנין ווי ער האט געדאווענט יעדן טאג האט ער געזאגט נאך פרישטאג. אויף געווענליך פלעגט ער דאווענען, עסן פרישטאג מיט די רעבעצן, און נאכדעם נאכדעם איז ער צוריק געגאנגען אין ישיבה, האט ער געזאגט אז אנשטאטס גיין עסן וועט ער גיין צו קבר רחל, אבער ער וויל ער וויל זיך כאטשיג גיין מודיע זיין פארדעם ס'זאל זיך נישט זארגן. ער איז אנגעקומען צו קבר רחל איז אים געווען מלא התרגשות, ער איז מסביר דארט ער האט זיך ממש געווארפן, דער שומר איז געקומען פרעגן איף עווריטינג איז אקעי אר היז העווינג א סיזשער איף עווריטינג איז סטעיבל, און ער האט געשריגן און געוויינט און געזאגט מאמע מאמע דיין זון חיימ'קע איז דא, דיין זון חיים, ער האט געוויינט און געבוכה'ט לטובת הכלל. ער האט געענדיגט, האט ער צוגעענדיגט און ער האט געזאגט אז דער באשעפער זאגט טאקע מנעי קולך מבכי, האלט דיך צוריק פון וויינען, אבער איך חיימ'קע זאג וויין מאמע וויין, דיינע קינדער דארפן ישועות, דיינע קינדער דארפן העלפ, רייס איין פאר זיי. סאו דער גביר איז מורא'דיג נתרגש געווארן, ער האט געהערט די פירסט הענד סטארי, האט ר' נתן צבי אים געפרעגט, זאג מיך פון וועלכע חלק ווערסטו נתפעל? זאגט דער גביר אז ער האט געהאט אזא אהבת ישראל פארן אייבערשטן, פאר כלל ישראל, האט אזוי איינגעריסן פאר אנדערע, ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן ווי ער האט געקלערט, ער האט גערעדט וועגן אנדערע, זאגט ר' נתן צבי איך ווער נתפעל פון עפעס אנדערש, אז פאר ער איז געגאנגען איז ער געגאנגען זאגן די ווייב, דאס איז א מוסר השכל וואס מ'דארף זיך אפלערנען, בי קערפול טו טעל יור ווייף ביפאר. איך ווייס נישט אויב ער האט גערעדט וועגן סעיפטי ריזענס אדער סתם וואטעווער, באט וואטעווער איט איז, איטס די רייט טינג טו דו. אקעי. דער צווייטער קעניג פון די דריי וואס מען האט אויסגערעכנט דארטן איז געווען אחאב, ער האט אויך נישט קיין חלק אין עולם הבא. זאגט די גמרא, אחאב, פארוואס האט ער אזוי געהייסן, אח לשמים ואב לעבודת כוכבים? וואס מיינט אח לשמים? ער איז געווען שלעכט פארן פאר כלפי שמיא צום הימל, דכתיב אזוי שטייט אין פסוק, אח לצרה יולד, ס'איז א לשון פון וויי, פון ווייטאג, ס'איז א, די אלטע גאליציאנער אידן פלעגן זאגן אח אח אח, ס'איז א לשון פון ווייטאג. אב לעבודת כוכבים האט ליב געהאט עבודה זרה זייער שטארק, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי רחם אב על בנים, זעהן מיר אז אזוי ווי א טאטע האט ליב זיינע קינדער האט רחמנות אויף זיי, אזוי האט ער ליב געהאט עבודה זרה. ויהי הנקל לחטוא בחטאת ירבעם בן נבט אמר רבי יוחנן די פסוק לערנט אונז קלות שעשה אחאב די לייטער טינגס די לייטע עבירות וואס אחאב האט געטון כחמורות שעשה ירבעם איז געווען אזוי ווי די הארבע פון ירבעם אין אדער ווארדס חוץ פון די גאלדענע קעלבלעך וואס ירבעם האט געמאכט האט אחאב צוגעלייגט נאך עבודה זרה נאך לינדן ביימער אין ארץ ישראל ומפני מה תלה הכתוב בירבעם פארוואס האט די תורה געזאגט אז עס איז אלץ א חלק פון ירבעם לא סר מכל חטאת ירבעם Why is he being involved over here, invoked over here? מפני שהוא תחילה לקלקלה, ער האט עס אנגעהויבן ער איז געווען דער ערשטער. So even though מ'זעט מ'האט געדינט עבודה זרה בימי השופטים, נאך פריער, אבער דארטן האבן כלל ישראל תשובה געטון, זיי האבן חרטה געהאט, ממילא it's not counted. אבער דא האט ער אוועקגעשטעלט די דריי עבודה זרות, די דריי קעלבלעך, איז עס considered אויף זיין חשבון. שטייט אין פסוק דארטן ביי די עבודה זרה וואס די אידן האבן געדינט, בגלגל שברים זבחו, גם מזבחותם בגלגלים על תלמי שדי. So אין עיר גלגל איז געווען די פלאץ ווי עס איז געווען די ערשטע משכן ווען די אידן זענען אריין אין ארץ ישראל, האט ער דארט געשחט'ן אסאך קעלבעלעך פאר עבודה זרה. אמר רבי יוחנן, אין לך כל תלם ותלם בארץ ישראל שלא העמיד עליו אחאב עבודת כוכבים וישתחוה לו. אין other words, יעדע פלאץ ווען ער איז געגאנגען מיט די אקער אייזן, ער איז געגאנגען א גאנצע שורה, האט ער געהאט א עבודה זרה אויף די אנדערע זייט, ער זאל זיך קענען בוקן און זאל ער זען every direction ווי ער איז געגאנגען האט ער געשטעלט עבודה זרה. ומנלן דלא אתי לעלמא דאתי, וויאזוי ווייסט מען אז עס גייט נישט אנקומען צו עולם הבא? דכתיב שטייט אין פסוק ביי די נבואה פון אליהו צו אחאב, והכרתי לאחאב משתין בקיר, יעדער תלמיד חכם וואס לייגט וואס איז משים חכמה אויף די קירות לבו, ועצור ועזוב בישראל, דרש'נט מען עצור בעולם הזה, ועזוב לעולם הבא, ער גייט זיין disconnected all the way. So על פי פשטות לערנט מען די המשך הפסוק, די אייבערשטער גייט אוועקרייסן בית אחאב, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר אין כלל ישראל א עושר אדער anything important וועט גארנישט זיין פון די משפחה. אמר רבי יוחנן מפני מה זכה עמרי למלכות, פארוואס האט עמרי זוכה געווען אז ער מיט זיין זון זאלן זיין אין א קעניג, וואס די אנדערע מלכי ישראל, דאס הייסט מלכי יהודה איז געווען דוד שלמה איז געווען plenty, אבער די מלכי ישראל זאל זיין א טאטע מיט א זון, מפני שהוסיף כרך אחד בארץ ישראל, ער האט צוגעלייגט נאך א שטעטל אין ארץ ישראל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויקן את ההר שומרון מאת שמר בככרים כסף ויבן את ההר ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר שומרון דאס איז די שטאט די בארג שומרון. רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט געמאכט א גרויסע עסק ווען איינער האט געקויפט א שטעטל ער האט אנגעהויבן בויען א נייע ישוב א ערליכע ישוב האט ער צוגעברענגט די גמרא מ'זעט די גרויסקייט פון צולייגן א שטאט רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז ער האפט אויכעט צו בויען א שטאט he's either gonna call it MDY or חברה'וויל but either way דאס גייט זיין דאס איז א מצוה וואס ער האט דא, מ'זעט דא די גרויסקייט פון פסוק, ער האט באקומען אזא שכר, פארוואס? ווייל ער האט צוגעלייגט נאך א שטעטל. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה אחאב למלכות עשרים ושתיים שנה, פארוואס האט אחאב זוכה געווען צו זיין די קעניג פון כלל ישראל 22 יאר, מפני שכיבד את התורה שניתנה בעשרים ושתיים אותיות, ער האט מכבד געווען די תורה וואס איז געגעבן געווארן מיט 22 אותיות פון די אלף בית, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ווען ער האט ווען הדד בן הדד דער קעניג פון ארם האט צוזאמגענומען האט encircled האט besieged די שטאט שומרון שטייט אין פסוק וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה ויאמר לו כה אמר בן הדד כספך וזהבך לי הוא ונשיך ובניך הטובים לי הם איך וויל האבן דיין גאנצע געלט דיין ווייבער די קינדער אלעס זאלסטו מיר געבן האט דער מלך ישראל געזאגט כדברך אדוני המלך I have no problem איך גיי דיר געבן whatever דו האסט whatever איך האב עט קומען צו דיר. אבער כי אם כעת מחר אשלח את עבדי אליך וחיפשו את ביתך זיי גייען קומען search ן די הייזער ואת בתי עבדיך והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו זיי גייען עס קענען נעמען whatever they see they could take. ויאמר האט אחאב געזאגט למלכי בן הדד אמרי לאדוני המלך כל אשר שלחת אל עבדך בראשונה אעשה והדבר הזה לא אוכל לעשות whatever האט געבעטן וועל איך טון אבער איין זאך גיי איך נישט קענען טון וילכו המלאכים וישיבוהו דבר זיי האבן געברענגט א תירוץ די ענטפער האבן זיי צוריק געברענגט צו די קעניג. מאי מחמד עיניך, ער האט געזאגט אז די מחמד עיניך קען איך נישט. לכאורה מיינט עס לאו ספר תורה, מיינט עס נישט אז ס'מיינט ער האט געוואלט נעמען א ספר תורה, דאס האט אחאב געזאגט ניין איך קען נישט, so זעהן מיר אז אחאב האט מכבד געווען די תורה, ממילא מער פון זיין ווייב, מער פון זיינע קינדער, ממילא זעהן מיר אז ער האט מכבד געווען די תורה. זאגט די גמרא ווער זאגט אז ס'מיינט די ספר תורה? דילמא עבודת כוכבים, קען זיין אז ס'מיינט די גאלדענע געטשקע, ווער זאגט להבדיל ס'מיינט א ספר תורה? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך ס'קען נישט זיין, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ויאמרו אליו כל הזקנים וכל העם אל תשמע ולא תאבה, די זקנים וואלטן קיינמאל נישט מסכים געווען פאר עבודה זרה, ממילא קען נישט זיין אז ס'מיינט עבודה זרה. ודילמא סבי דבהתא הוו, קען עס געווען די שלעכטע זקנים, רשעים, וואס האבן יא מסכים געווען פאר עבודה זרה, מי לא כתיב שטייט דען נישט אין פסוק ווען אבשלום האט מורד געווען against זיין טאטע, אחיתופל האט גע'עצה'ט אבשלום נאכצולויפן דוד און אים הרג'נען immediately שטייט אין פסוק וישע הדבר בעיני אבשלום ובעיני כל זקני ישראל, ואמר רב יוסף, די זקני ישראל וואס שטייט דא, סבי דבהתא, דאס זענען געווען די שלעכטע זקנים. זעהן מיר אז אמאל זקנים איז referring צו אפילו אידישע זקנים, ווער זאגט אז ס'מיינט א ספר תורה, קען זיין ס'מיינט להבדיל עבודה זרה. זאגט די גמרא התם לא כתיב וכל העם, הכא דא שטייט אין פסוק ביי די יועצים פון אחאב כתיב וכל העם ממילא מוז זיין ס'מיינט גוט. דאי אפשר דלא הוו בהון צדיקי, ס'איז נישט מעגליך אז צווישן די כל העם זאל נישט זיין עטליכע צדיקים ממילא נעמט אן מסתמא אז זענען די זקנים געווען ערליכע אידן און ממילא איטס רעפערינג טו ספר תורה, זעהן מיר אז ער האט מכבד געווען א ספר תורה. וכתיב שטייט אין פסוק והשארתי בישראל שבעת אלפים כל הבקרים אשר לא כרעו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו, יעדע מענטש וואס האט זיך נישט געבוקט פאר די בעל, יעדע מויל וואס האט נישט געקושט די בעל, איז געווען 7000 אידן, דאס האט מען איבערגעלאזט. סאו אונז זעהן מיר אז ס'געווען 7000 ערליכע אידן וואס האבן נישט געדינט צו די בעל. אויב אזוי מוז זיין די יועצים וואס זענען דארט געווען וואלטן געפייט עבודה זרה, מוז זיין אז ער האט מכבד געווען די ספר תורה און ממילא אויף דעם זכות איז ער מיט די קינדער געווען קעניגן. אמר רב נחמן, אחאב שקול היה, he was fifty fifty, געווען מחצה זכיות מחצה עוונות, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויאמר ה' מי יפתה את אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד, ויאמר זה בכה וזה אומר בכה, היות די אייבערשטער האט געדארפט איבערגיין איבערקוקן די חשבון איז משמע אז מ'האט אים געשטראפט זייער שווער, אפילו ער האט געטון אזויפיל עבירות, אבער מיט דעם אלעם האט ער אויך געהאט אסאך זכיות, ממילא איז געווען שווער אים צו שטראפן. מתקיף לה רב יוסף, מאן דכתיב ביה, די מענטש פארשטייט ביי אים רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני ה', ס'איז נאכנישט געווען קיין מענטש וואס האט געטון אזויפיל עבירות פון די אויגן פון די אייבערשטער, אשר התתה אותו איזבל אשתו, זיין ווייב איזבל האט אים צוגערעדט צו דעם. ותנינא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא וואס איז מסביר די פסוק, בכל יום היתה שוקלת שקלי זהב לעבודת כוכבים, יעדן טאג האט זי געוואויגן גאלדענע רענדלעך פאר די עבודה זרה, ואת אמרת שקול היה איז דען מעגליך אז ס'איז געווען fifty fifty א fifty percent א צדיק? זיכער איז ער געווען א רשע, ער האט געהאט אזויפיל זכותים פאר עבודה זרה, אלא אחאב ותרן בממונא היה, ער איז געווען א spender, און מתוך שההנה תלמידי חכמים מנכסיו, כיפרו לו מחצה, זיינע צדקות וואס ער האט געגעבן האט אפגעווישט האלב פון די עבירות, אפילו געווען אזויפיל עבירות, but half of it was cleaned up פון דעם, און ממילא איז ער געווען equal אין זיינע מעשים, מ'זעט דא די גרויסקייט פון צדקה, ער איז געווען א תלמיד חכם, לימוד התורה, און די תורה האט אפגעווישט די האלב פון די עבירות, even though ער האט געהאט אזא עבירה, די, מ'זעט דא די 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 חסד, די צדקה, whatever וואס מ'טוט, די גוטע זאכן ווישט אפ tons of עבירות. ויצא הרוח ויעמוד לפני ה' ויאמר אני אפתנו, ויאמר ה' אליו במה, וויאזוי גייסטו אים איבעררעדן, אצא והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו, כ'גיי זיין א רוח שקר פאר אלע זיינע נביאים, ויאמר, דער אייבערשטער האט געענטפערט, תפתה וגם תוכל, רעד אים איבער, און דו וועסט מצליח זיין, אבער צא ועשה כן, ער זאגט גיי ארויס און טו עס דארט. מאי רוח, וואס איז געווען דער רוח, האט מען שוין געהאט צוגעברענגט אין די גמרא אויבן, אמר רבי יוחנן, רוחו של נבות איז געווען די נשמה פון נבות היזרעאלי, וואס אונז האבן געהאט דארטן ווי ער האט אים צוגענומען זיין זיין שטעטל, זיין שטיקל לאנד לעבן אים, ער האט געוואלט האבן די וויינגארטן, ער האט עס נישט געוואלט פארקויפן, האט ער ארויסגעלאזט א שם און אויף אים אז ער האט געטון א עבירה און ער האט אים געהארגעט. מאי צא, פארוואס האט דער אייבערשטער געזאגט גיי ארויס, אמר רב הונא, דער אייבערשטער האט געזאגט צא ממחיצתי, גיי ארויס פון מיין מחיצה, שכן כתיב דובר שקרים לא יכון לנגד עיני, און ממילא איז עס געווען א רוח שקר, קענסטו נישט דא בלייבן אפילו דו גייסט טון א גוטע mission, דו קענסט נישט דא זיין ווען דו זאגסט שקר. אמר רב פפא דאמרי אינשי ווייל מענטשן זאגן, דפרע קיניה מחריב ביתיה, דער וואס איז נוקם זיין צארן, ער נעמט, he gets even with his שונא, אפילו ער גייט, ס'גייט געלונגען, אבער מיט דעם אלעם גייט ער פארלירן זיין הויז, דער רוח פון נבות האט טאקע נקמה גענומען אין אחאב, אבער פאר דעם איז ער געווארן, he was booted out פון די מחיצה פון די אייבערשטער. שטייט אין פסוק ויעש אחאב את האשרה, ער האט געבויט דארטן א בוים, ער האט געפלאנצט דארטן א בוים וואס מען האט געדינט, ויוסף אחאב לעשות להכעיס את ה', מען האט געטון נאך עבירות אויפצורעגן די אייבערשטער אלקי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו, מער פון אלע אנדערע קעניגן וואס זענען געווען פאר אים. אמר רבי יוחנן שכתב על דלתי שומרון האט געשריבן אויף די טויערן פון שומרון, אחאב כפר באלקי ישראל אז אחאב האט געלייקענט אין די אייבערשטער, און היות ס'שטייט לעשות להכעיס את ה' אלקי ישראל איז משמע נישט נאר ער האט געלייקענט נאר ער האט געטון א מעשה he did something physical, וואס האט ער געטון physical? ער האט עס ארויפגעשריבן אויפן שטאט, לפיכך ווייל ער האט אזוי פארשעמט די אייבערשטער אין לו חלק באלקי ישראל, האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. שטייט אין פסוק ויבקש את אחזיהו וילכדוהו והוא מתחבא בשומרון, אמר רבי לוי שהיה קודר אזכרות ער האט געשלעפט די נעמען פון די אייבערשטער ער האט אויסגעשניטן ווי ס'שטייט די אייבערשטער'ס נאמען אין א ספר תורה וכותב עבודת כוכבים ער האט געשריבן די נעמען פון די געטשקעס תחתיהן אנשטאט זיי און אזוי האט ער זיך באהאלטן כאילו ער האט זיך נישט באהאלטן ער האט עס געטון אין פאבליק ער האט עס געטון בפרהסיא פארקערט ער האט עס געטון באהאלטענהייט ווייל ווען ער וואלט עס געטון בפרהסיא וואלט מען אים נישט געלאזט היות ס'שטייט אבער ער האט געטון ער האט עס געטון דווקא אין שומרון וואס דארט איז געווען א שטאט פון עבודה זרה, עס איז געווען, ער האט מורא געהאט צו טון אין ירושלים ווייל די מלכות יהודה האבן נישט געדינט עבודה זרה, האט עס געטון געדארפט טון באהאלטענערהייט, און אזוי האט ער פארשעמט די אייבערשטער און פארדעם האט ער נישט געהאט קיין עולם הבא, on that note, have a wonderful evening, א גוטע וואך און א גוטן חודש, and thank you for listening.